Alassane Diatta, Slam. Le vieux sage au visage de mage m'avait dit: prends garde d'un jour où le soleil sera flétri. Quand les oiseaux aux oreilles de la terre sentiront des tristes requiem, alors la nature cessera de nous rendre hommage. Enfant, je courais crager dans les ruelles de ma Casamance, pieds nus pour saluer les fournis. Je me refusais au cœur de la forêt, petit homme parmi immenses arbres. En écoutant le silence faire sa presse, j'aimais cet instant où le soleil à travers le feuillage touffu venait me sourire. Je courais teigné dans les sillons des rizières. Je baignais mon corps agité dans les délices du lac où les circoncis se purifiaient l'âme pour entrer à la case des hommes. Le soir, je rejoignais ma petite famille. Épuisé, on s'épougeait autour des caresses d'un bol d'air et au rythme du crépitement d'un bois mort, on portait autant de rêves que ne reflétaient d'étoiles de feu qui nous caressaient l'âme. La lune, quand elle sortait, se trémoussait comme une paire de pluie sur mon front rêveur. Au fond, ces jours de mon enfance sont le seul instant éternel. Et date de quand je pouvais me baigner dans une vague étendue d'eau de sel. Aujourd'hui, le lac n'est qu'une relique à chercher, une réplique du désert. Le soleil est en colère, la lune se cache pour pleurer et la forêt se rétracte. Il ne pleut plus, c'est moi. Il pleure. Les hommes sont des tristes argiles imperméables au bonheur. Les terres ont soif, les greniers sont des maigres vaches. Dans les nids, les gens se taisent. On est puni pour notre propre méchanceté. On est puni pour notre propre méchanceté. La somme des risques, notre sang s'achève. Les hommes ne sont risques du sang dans les artères. Ils ont coupé les arbres, tendu les feuilles, scarpé les écorces, extrait la gomme, empillant la sève, ils ont tué la forêt, pour une armoire enchevée, un lit, combien de nids gravasés, combien d'oiseaux ont tué, combien de lièvres et de pistes éparpillés, combien d'écosystèmes ciblés, perturbés, criblés. Les fleurs fanent dans des rangées monotones. Et désormais, l'hivernage n'arrose pas plus que l'automne. La fleur tombe et la faune sort. Avant de rejoindre la tombe, revenons une personne. Sommes-nous si mauvais que nous n'avons plus peur de la destruction? Nous sommes les bourreaux de notre propre exécution. Si ni les oiseaux ni les arbres ne nous créent de compassion, resterons-nous sourds longtemps au souvenir des enfants que nous étions? Chaque soir, assis sur une chaise au balcon de mes 25 ans, je me balance à la musique nostalgique et en secouant ma tête, le temps que le temps me rende les beaux paysages de mon enfance. Demain j'irai reboiser ma forêt pour espérer un jour mon fils puisse courir dans les ruelles de ma Casamance et se refuser au cœur de la forêt. Petit homme, parmi immenses arbres, le vieux sage au visage de mage m'avait dit: prends garde d'un jour où le soleil sera flétri. Quand les oiseaux aux oreilles de la terre sentiront des tristes requiem, alors la nature cessera de nous rendre hommage. La voix du peuple, Al Farour. Salam alaikum.